Lagi. Anaknya suka lagu asing-asing. Itu kan tuh flashnya sing lagu dangdut itu Kak, Lost Doll gitu. Lagi tren. Iya benar. Ya. Tak paling di Ora ati cokot dimut. pas situ ya. Didilat. Lagi kasih Kasih lagi, ayo kamu berani enggak, Asmi? Enggak apa-apa, dia enggak gigit loh. Dia sayang sama manusia tuh. Bukan tang turu yang di kamar.